Unión Radio, naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Nink'e xsahil aach'ool chiru li jun k'amok a'in ut chiru li kutan a'in yooqo chi tzolok chirix jun li patz'om. Ani kikawub'resink re li xch'ool laj Parahón? Sa' naab'aleb' ajwi' li versículo naqataw sa' li hu Éxodo, sa' li capítulo 7, versículo 3, sa' li versículo 13, sa' li versículo 14 ut sa' li versículo 22, naq laj Parahón kixkawub'resi li xch'ool. Ut sa' xkawub'resinkil li xch'ool moko kixkanab' ta chi xik eb' li xtenamit li Qaawa' Dios. Ut chanru naqataw ru a'in laa'o? Ani kikawub'resink re li xch'ool laj Parahón? Ma li Qaawa' Dios? Ma naq a' ajwi' laj Parahón li kixkawub'resi li xch'ool? K'aru naxk'ut chiqu li Santil Hu? Xb'aan naq wi taqatz'il rix chi timil timil, b'eleeb' sut naqataw reetalil li Santil Hu naxye naq li Qaawa' Dios kixkawub'resi li xch'ool laj Parahón. Ab'an b'eleeb' sut ajwi' naqataw reetalil chanru naq laj Parahón ajwi' kixkawub'resi li xch'ool chiru li Qaawa' Dios. Ut li xchaq'b'enkil a'an a'in, naq a' ajwi' laj Parahón li kixkawub'resi xch'ool oob' sut xb'eenwa chirix li junjunq reheb' li k'aru yo chi k'ulmank. Jo'kan naq naqataw ru naq a' laj Parahón a'an li kixkawub'resi li xch'ool, ink'a' kixkanab' b'ayaq rib' chi moko kixkub'si ta b'ayaq rib' chiru li Qaawa' Dios. Sa'eb' li oob' xb'eenileb' li rahilal li ke'xk'ul, laj Parahón kixkawub'resi li xch'ool. Chalen sa' li xwaq rahilal, a' li Qaawa' Dios chik kikawub'resink li xch'ool chan li Santil Hu. Naqataw a'in sa' li capítulo 9, versículo 12. Ab'an a'in naraj naxye naq li Qaawa' kixkanab' naq laj Parahón tixb'aanu ut ink'a' tixjal li xk'a'uxl jo' tz'aqal li rajom xch'ool chalen chaq sa' xtiklajik. A'an a'in li yo chi xch'olob'ankil chiqu. Ut chixjunil a'in naxnaw chaq li Qaawa' Dios ut kixye chaq resil re laj Moisés sa' li capítulo 4 ut versículo 21. Sa' jun chik aatin, li Qaawa' kixtaqlaheb' chaq eb' li rahilal a'in sa' xb'eeneb' re xtenq'ankil raj laj Parahón chi xyot'b'al li xch'ool ut chi xjalb'al li xk'a'uxl chiru li Qaawa' Dios. Moko xk'anjel ta li Qaawa' Dios xnimob'resinkil li xmaa'usilal sa' li raanm laj Parahón. Ink'a', yal kixkanab' b'an naq a'an tixb'aanu li b'arwan naraj xb'aanunkil. Kama' ajwi' laa'at, kama' ajwi' laa'in, ach'ab'anb'ilo, kanab'anb'ilo re naq taqab'aanu li b'arwan naqaj, li us malaj li ink'a' us. Ut a' ajwi' li k'aru kixsik' ru xb'aanunkil kixk'am chaq xtojb'al rix sa' xb'een. Laj Parahón kiwank xhoonal re xk'ulb'al li Qaawa' Yos malaj re xtz'eqtaanankil. Ut k'aru kixb'aanu? Xtz'eqtaanankil li Qaawa'. Chiqajunilo jo' poyanam naqanaw li us ut naqanaw li ink'a' us. Ut li Qaawa' xk'e ajwi' xseeb'al li qach'ool re xnawb'al chixjunil a'in, xb'aanunkil li us malaj ink'a', xsik'b'al xb'aanunkil li chaab'il malaj li maa'usilal, ab'ink malaj q'etok. Sa' quq' wank chixjunil a'in. Li Qaawa' maajun wa tixmin ru junaq li winq malaj li ixq re xb'aanunkil li ink'a' naraj li xch'ool li junjunq. Jo' kixb'aanu ajwi' chaq sa' li choxa rik'in laj Tza, kixkanab' naq a'an tixb'aanu li b'arwan taaraj. Kik'ute'k chiru li xb'ehileb' li junjunq reheb' li k'aru traj xb'aanunkil ut a'an ink'a' kixjal li xk'a'uxl, moko kixyot' ta li xch'ool chiru li Qaawa' Yos, tik kixchoy xb'aanunkil jo' naraj, jo' kiwulak chiru chalen sa' xtiklajik. Jo'kan ajwi' kixb'aanu rik'ineb' li winq ut li ixq sa' li Edén. Kixkanab' naq li winq tixb'aanu b'arwan li narataw li xch'ool xb'aanunkil. Ut sa' xk'ab'a' a'an naq li ixq ut li winq ke'maakob'k chaq. Ut jo'kan ajwi' laa'o anaqwan. Qajultikaaq naq junelik li Qaawa' kixk'e chixnaweb' li xtenamit chixjunil a'in. Qab'ihaq li k'aru naxye sa' li hu Deuteronomio, capítulo 30 ut sa' li versículo 19, naq laj Moisés yo chi raatinankileb' li tenamit, naxye chi kama'in, Sa' li kutan a'in ninye aawe chiru li choxa ut chiru li ruuchich'och', xinyeechi'i aawe yu'am ut kamk, osob'tesiik ut majewaak. Sik' ru li yu'am re naq yo'yo'qat laa'at jo'eb' laawalal aak'ajol. Xak'e reetal, li Qaawa' moko naxmin ta junaq chi xb'aanunkil li b'arwan ink'a' naraj. Ut laa'at, at was wiitz'in, ma xasik' chik anan ru ani li taataaqe? K'ajo' raj rusilal wi taasik' xtaaqenkil li Qaawa' Dios. K'aru taab'aanu anaqwan laa'at? B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel a'in tzolok sa' li Santil Hu ut junelik nink'e laab'oqb'al re naq tinaawochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.